Salom. Salom man banta kerina. Wari enda si benaken PM Mamrenta. Jadi sibuka Kitab Ende-endenta nomor 310 ayat 1 seh 2. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia. I bas Kristus enggo siidah, Dibata jine si perkuah. Langit ras doni rendela, mungkuk erjimpuh nembahlah. Pasu-pasuna kap mbelin, keleng atena la erkeri. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia. I bas Kristus enggo siidah, Dibata jine si perkuah. O doni kerina suraklah, Tuhan Dibata pujilah. Rikut kulcapi ras gendang, sampur meriah la teralang. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia. I bas Kristus enggo siidah, Dibata jine si perkuah. Jadi man bandu tuan rumah, enggo banci ibenakenndu PA Mamrenta wari si sendah. Mejuah-juah lebe man banta kerina, si bas ingan enda, si bas ingan gereja enda, terlebih man bandu senina Mamre kami, si lit i rumah, apai pe la kam rondo bahan. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Jadi, sibenaken dage PA-nta, mari ras-ras kita erpengendes man Tuhan, gelah temanina i bas PA-nta. Mari ras-ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam kerabun enda Tuhan, reh ka kami ngataken bujur man baNdu, sejap tergejap i bas kami keleng ras lias ateNdu, seh bas paksa enda pe temanindu denga kami. Tuhan, bage pe erpengarapen kami, maka senina Mamre kami, japa pe ia ringan, terlebih i bas rumahna masing-masing, enda pe Kam dage tetap si nemanisa gelah arah perjumpan kami i bas berngi si sendah pe malar kemalemen ate man ku tengah-tengah jabuna. Tuhan, ibenai kami dage perpulungen kami enda i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jadi, sibuka dage pustakanta, ogenta i bas berngi si sendah, emkap ibuat i bas Kejadin 2 ayat 21 seh 24. Temanta i bas berngi si sendah, emkap engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta. Jadi, i bas Kejadian 2 ayat 21 seh 24, bagenda si tertulis. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai. Janah sanga bage, ibuatna sada tulan rangrangna, jenari itutupina ka alu jukut. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulan rangrang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahanen ia ibuat i bas dilaki nari. E me sebapna dilaki nadingken nande bapana gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana ia enggo jadi sada." Senina Mamre si kelengi Tuhan, enda me enggo nda sibaca i bas Kejadian, em kap bas temanta i bas berngi si sendah, engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta. Tujunna gelah Mamre si pertama, meteh ndehara e me dirina. Si peduaken, tetap engkelengi ndehara bagi engkelengi dirina. Jadi, jenda ituriken kami penggejapen kami. Jadi, bagi enggo nda sioge bas kitab Kejadian enda, maka ituriken bas kitab Kejadian enda maka pertama iciptaken Adam. Jadi ruh nina Dibata, "La kap mehuli adi nggeluh sisada-sisada." E maka ibuatna bas tulan rangrang nari, e maka iciptakenna me sada diberu si gelarna Hawa man teman Adam enda. Ruh nina Adam enda, "Enda maka enggo tengteng, enggo payo." Jadi, Mamre si kelengi Tuhan, enda enggo kasuh man banta kata enda, kita enda pe keturunen Adam nge enda kerina. Jadi, kita nggeluh la kepe banci sisada-sisada. Harus kita lit pendampingta. Jadi ruh nina bas bacanta enda maka pendampingta enda iciptaken Dibata untuk nampati kita. Eng maka enggo cocok ras enggo tengteng nina Dibata. Jadi, gundari sieteh maka mon-mon melala perbeben bas kita ngadapi si bagenda. Sebab kita perukurenta perukuren manusia denga usur si baba. Gua maka tengteng bage siakap si ban. Langan ini dia Dibata, ibanna man teman geluhta, eng maka enggo tengteng. Enda maka enggo payo. Bage me nina kata persinget Dibata man banta i bas berngi si sendah. E maka jenda katakenna, "Kelengilah bagi dirindu." Jadi bas kita kalak Kristen enggo si erkiniteken, uga kekelengen enda. Kekelengen enda la kepe, adi bas kita la terbatas. Sebab bagi kita mon-mon, enggo kita berumah tangga, tengtengna usur siban, payo siakap, sikap si mejile. Padahal nina Dibata la bage. Ibanna kita berpasang-pasangan untuk melengkapi sada ras debanna. Mungkin selaku kita Mamre, otomatis lit ka nge kekurangenta. Pasangenta pe lit ka nge kekurangenna. Jadi, i bas lit kekurangen si kedua belah pihak, lit ka kelebihenna, bage maka enggo cocok nina Dibata. Lang bicara de seri kap ndubanna, mungkin tah la cocok. Radu-radu lit kekurangen, lit kelebihen. Jadi gundari engkai maka jabunta usur lanai harmonis, lanai sempabu? Nina bas Alkitab, bas bimbingenta enda, jabu si harmonis ras si sempabu. Mungkin bas rumah tangganta mungkin melala persoalen. Siakap enda ngkurangi. Mungkin la mon-mon sisadari enda uga pasangan nggeluhta. Uga latar pendidikenna, latar belakang pengalamenna, latar belakang pergaulenna, enda pe harus sisadari. Sebab mon-mon bagi kita enda zaman gundari, ya, banci kira kita soal ekonomi, soal anak, soal, ya, kai-kai saja pe lah, apai ka de zaman gundari bage kin. Lit ka kita mon-mon ade ngerana pe kita bage, mis kita tersinggung. Enda la sidalami, mis ka kita merawa, e merban kita la siangkan. Padahal arah kita mon-mon ngerana, kita si tahanen, la sieteh. Adi secara kita manusia. Tapi sitahanen pe kita bage, adi nina Dibata, mungkin arah kita bage sidat pelajaran. Sidat pelajaran arah kita si ersoal. Maka jenda harmonis, sempabu nina, adi menurut kami bage kin. Enda pengertianna uga nge enda ti kami kak enda. Kepeken adi menurut kami, harmonis sempabu nina enda labo ban la lit perjengilen. Pasti lit perjengilen. Pasti lit perbedaan. Sebab kita pe ciptaken Dibata berbeda. Sada dilaki, sada diberu. Maka berbeda. Tapi uga kita nyelesaikan perbedaan enda, muat si mehuli. Bage maka sempabu nina enda ras harmonis nina. Lang ade, menurut kami bage kena ade, bage ninta, bage, bagah ninta, oe, nina lang bagi raja kap ndukari kita rumah, iya tuan, iya pak, Nina, reh ka kita, minggir ka ia, mbiar ka ia. Dekam, situhuna la kap harmonis bage. Lit ka mon perjengilen. Tapi uga kita nyelesaiken perjengilen enda? Sebab bas perbedaan enda, je maka lit harmonis. Langa de engge-engge saja ia bagi katangku enda, bagi raja ras budak ia dekam enda la banci harmonis. Jadi man banta i bas wari enda ipersingeti kita uga pe jabunta, inilah yang terbaik. Mon mejungut siakap ndeharanta. Tapi di balik sade, mungkin ada kehendak Tuhan. Erbanca kita enggo mehuli. Ituntut je kesabarenta. Gua kita ngadapi si bage rupa. Mungkin enda sada pelajaran ibereken Dibata man banta de, erpengendeslah kita man Tuhan. E maka ade bagi gundari, mekatep kap ade bagi kita Mamre, la kenca sikap tengteng, mis kita emosi. La sieteh kai nda maksudna. Bicara la pe sikap tengteng, siserahkenlah man Dibata, mungkin di balik sade lit rencana Tuhan yang si terbaik. Sebab ade gelgel enda kam lit, bagi kapah nda nina, bagi kai kena nda ntah pepatah nina, ade nai da kam udang di balik batu nina. Gundari sibalik, di balik batu itu ada udang. Bahwa di balik persoalenta, di balik perbebenta, ada rencana Tuhan si mehuli man banta ras man isi jabunta kerina. Jadi bagenda me kuakap banci si kuturiken, mejuah-juah man banta kerina senina Mamre. Senina Mamre, enggo enda si turiken kami jenda sitik. Jadi gundari rende ka kita i bas Keriahen Ukurta nomor 248 ayat 2. Bagi Tuhan Yesus tempa perpulungen, ras badanNa jine enggo iberekenNa. Bage arus kepe sekalak perbulangen, bas erkeleng ate kempak ndeharana. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, sada ukur maba kegeluhen. Jadi bujur ning kami man kam tuan rumah, enggo ka turikenndu sitik pengejapenndu. Jadi gundari seh kita man Mamre si deban. Bujur, i jenda turiken kami sitik penggejapen kami terkait tema ngkelengi ndehara bagi ngkelengi dirinta. I ja i bas tujun bimbingan PA Mamreta. Si pertama, meteh ndehara e me dirina. Si peduaken, tetap ngkelengi ndehara bagi ngkelengi dirina. Jenda secara garis besar itekanken bahwa ndehara e me bagian dirinta i bas rupa bentuk kalak si deban. E maka, terkait i bas bahan ogenta, itulis, maka ndeharanta e situhuna percampuren antara Dibata ras sada bagin si ibuat i bas dagingta nari. Alu bage maka kerina perbulangen harus ngehamati ndeharana, sebab igejapna maka lit unsur Dibata i bas ndeharana e. Jenda si biasa terjadi, oke lah, bas kehidupan rumah tangga, mbue kalak salah mengartiken i bas Kejadian 2 ayat 18. Jenda tertulis nina Dibata, "Kenca bage nina ka Tuhan Dibata, la mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana, guna nampati ia." Nah, jenda adi si kutangkap, guna nampati Mamre. Nah, mon-mon kita ban mirip-mirip ia, nampati ras jadi pembantu, seri siban. Kai sitik si kisat kita ndahikenca? Ya, bagi akulah, "Mak Dip, Mak Dip, tolong buat ini, Mak Dip, buatkan kopiku." Bage-bage lalap. Padahal situhuna dan bas temanta pe idah, meteh ndehara e me dirinta. E maka adi si banci sidahiken sisada, harusna sidahiken sisada. Sebab kita ras ndeharata seri bage lah. Tapi em ia kita mon-mon sibelokken guna nampati, siban jadi guna jadi pembantu. Enca i bas aplikasi tertulis, manusia itepa Dibata nggeluh erpasang-pasangen. Manusia perlu nandangi kehadiren dirina sendiri i bas rupa si deban, e me pendamping geluhna si dem pengertian, memahami dirina alu mbages, ras la pernah erleja-leja ngkelengi teman geluhna e. Mon-mon kita sebagai Mamre, sihalangi ndeharata gelah jadi pendamping si dem pengertin ras memahami dirina alu mbages. Sebab mbue Mamre, aku pe mon-mon bage, erbuni-buni nandangi suami, nandangi ndehara. La ita jujur, lit pe, ya, misalna masalah bas kita, banci siakap sidungi sisada, la sipeseh man ndeharanta. Mon-mon curhat, bagi kalak curhat pe bage, la ku ndeharana ia lebe curhat, ku kalak si deban, ku temanna ntah ku ja. Enda terkait masalah hidup. Lenga, tapi, ya, si biasa kal memang masalah keuangan, mbue Mamre erbuni-buni soal keuangan. Jadi, erbanca ndeharana pe mesera memahami ia, bagi terhalangi untuk memahami ia. Maka adi menurutku, gelah banci ndeharata dem pengertin ras memahami Mamrena, e maka kejujuren harus selalu dijaga. Bage me ia, aku pe jabuku langa bo dem kal 5 tahun, maka bagi saja aku nuriken penggejapen. Bujur ras mejuah-juah. Bujur ning kami man kam senina Mamre kami, enggo ka turikenndu pengejapenndu. Jadi gundari rende kita Kitab Ende-enden 124 ayat 2. Erjabu sada ari, mehaga Tuhan peratena ras, mehuli kal di ise pe la dalih, berkatku minggu la ertoto ras. Di kebiaken gelgel banci sali, di pengerana reh amatna pe. Bas kehamaten labo erlatih-latih, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Jadi, gundari enggo ka kita seh bas renungen, ibabai pendeta kami. Bujur. Ya, jadi bujur bas kesempaten enda, i bas kita pulung mulihi ngorati Kata Dibata berkaitan i bas wari sendah ibereken man banta, keluarga si harmonis. Bahasa Karona i jenda, keluarga si sempabu, enda si jadi renungenta. Jadi, juah-juah man banta kerina Mamre si nikelengi kami. Shalom. Ya, bujur. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta, memang piga-piga ayat enda, Kejadin 2 ayat 21 seh 24, tapi aplikasina sungguh-sungguh luar biasa situhuna man banta. Enggo ndai ngerana dua versi ya, i bas tuan rumah nari, bage pe ndai i bas Mamrenta si nuriken penggejapen. Ya, kekelengen Tuhan, benar siungkapken Mamrenta ndai bahwa latar belakang ayat 21 seh 24 enda, e me ayat 18. Ayat 18 ikataken maka la mehuli manusia e sisada-sisada. Oke, ya, lebe agi kin, umputenna ijadiken Dibata rubia-rubia. Ras iberekenna man manusia ndai, tapi la lit si payo, la lit si cocok. Alu bage, maka rubia-rubia la cocok jadi teman sepadan dengan manusia. E makana isuruh Dibata enggo manusia ndai, ban ke gelarna yah nina, e makana rubia-rubia, manusia nge enda erbahan gelar rubia-rubia rikutken ayat 19, 20. E makana masuk ku bas ayat 21, e jadi renungenta, ntabeh ban Dibata pertunduh si Adam, i je maka ibuatna tulang rusuk. Hati-hati, la lit ikataken je tulang rusuk si arah kawes, tulang rusuk si arah kemuhen. Ula kari nendu ka je i, apai nge enda arah kawes kuakap tulang rusukku si kurang enda, la lit je i pernasina. Tidak ada informasi bahwa Allah mengambil tulang rusuk sebelah kiri atau sebelah kanan. Oke. Jadi, ibuat Dibata tulang rusuk, tulang rangrang manusia ndai, ras ibaluti alu jukut, seh maka tuhu-tuhu jadi manusia. Kai i je si tersembunyi? Ateku ngatakenca i bas ayat 21, masalah Adam la lit temanna, ma bage kin e, la lit teman si cocok. Ternyata Tuhan menyelesaikan masalah kita ketika kita tidur. Wow, luar biasa. Artinya bahwa Tuhan tidak pernah berhenti memberikan jawaban-jawaban atas pergumulan kita. Bas paksa kita tunduh pe, e pe Tuhan erdahin. Dan akhirnya masalah Adam iselesaiken Dibata i bas sangana ia tunduh. Oke, seterusna, enggo masuk ku bas tema. Ayat 23. Ayat 23 nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo." Rubia-rubia la payo, bage? Makana iman Kristiani, ya, tidak mengizinkan perkawinan manusia dengan hewan, walaupun ada yang meminta untuk itu. Erkiteken cintanya dia terhadap binatang peliharaannya, lit ka nge enda i luar negeri, ipindona. Tetapi ternyata rikutken ayat 23, "Enda nge maka enggo payo," siterusken, "tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku kulitku nari." Enda ertina Adam mengakui Hawa sama seperti dirinya sebagai manusia. Ndai ibaba Dibata rubia-rubia la cocok. Tapi ungkapen ayat 23b, tulanna i bas tulanku nari, jukutna i bas jukutku nari, e ngatakenca Adam menerima Hawa sebagai manusia. E maka landasen teologista ndai ngatakenca engkelengi ndehara bagi engkelengi dirinta i je, ya. I je, i bas ayat 23 e, kata kuncina bahwa Adam mengakui Allah Sang Pencipta dirinya, dan Adam juga mengakui Allah Sang Pencipta Hawa. Alu bage, Adam ras Hawa seri. Tetapi si oge kari seterusna, kita secara hakikat sama-sama adalah ciptaan Tuhan, tetapi secara kodrat jenis kelamin e membedakan kita. Jenis kelamin membedakan kita, tetapi dari segi esensinya sama. Kita adalah sama-sama ciptaan Tuhan. Nah, jadi enda ia si idah i bas renungenta i bas wari si sendah enda. Diberu gelarna perban ia ibuat i bas dilaki nari. Dan seterusna enda ngerana tentang perkawinan. Em sebabna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada, i je makana lit perkawinan dan kita ikataken i jenda, Adam ras Hawa sudah menjadi satu. La saja ngenca i je ikataken sada secara fisik, tetapi sada i bas roh di dalam Tuhan. E maka seharusna kita selaku Mamre ras Moria tentunya, ya, pikirenta pe mon-mon enda enggo lit sitik kal sejalan. Adina aku usur khotbah bas pemasu-masu ningku usur, dua jantung tapi satu denyutan. Dua hati tapi satu perasaan. Dua otak tapi satu pikiran. Enda landasenna. Jadi enggo ndai tersinget tuan rumah bahwa harmonis ningen e tidak selamanya sama, tidak selamanya sama laki-laki dan perempuan, dan tidak akan mungkin sama. Laki-laki dan perempuan tidak akan mungkin sama. Justru erkiteken perbedaan e nge makana nina Adam, enda maka enggo payo. Adina seri kal ndai, la mungkin payo. Jadi enda ia Mamre si nikelengi Tuhan. Alu bage, aplikasina man banta, maka ngasup kita makaiken kata Dibata i bas wari si sendah enda, engkelengi ndehara bagi engkelengi dirina, si anggaplah ndeharanta e jadi cermin. Nah, coba dagena ya. Sinen dirinta, sidah ka je ndeharanta. Bage ka pe, siidah, sinen ndeharanta, sidah ka je dirinta. Ula kari terbalik ya, nenndu ndeharandu, idahndu kari je Hema Melini. Enggo salah makeken ya. Jadi, nenndu dirindu, idahndulah kari je ndeharandu. Bage me menurut teks enda. Ula idahndu ka Lydia Kandou, misalna, misalna yang enda. Tetapi ikataken i jenda, i bas ndeharanta, sidah dirinta. Dan di dalam diri kita, sidah ka ndeharanta. Alu bage, adina sakit siakap ijunguti, ola sijunguti ndeharanta. Adina megelut kita dengan kata-kata yang kasar, la sibahan kata-kata kasar man ndeharanta. Sikelengi ndeharanta, e ertina kita sedang engkelengi dirinta, adina dari segi unsur perkawinan, la saja ngenca engkelengi dirinta. Tetapi ketika kita mengasihi istri kita, kita juga sekaligus mengasihi anak-anak kita. Bage me nina dari segi perkawinan, bage kin ya. Sikelengi ndeharanta e, la saja ngenca ndeharanta sikelengi kita. Secara tidak langsung, kita juga sudah mengasihi anak-anakta. Bage me dari kacamata perkawinan. Jadi, Mamre si nikelengi Tuhan, renungenta i bas berngi enda, jabu si harmonis ntah pe jabu sempabu enda ibenaken i bas hubungen suami dan istri. Enda ibenaken i bas bapa ras nande. Enggo dai tersinget Bapak Diva, makana jabuna masih usia 5 tahun ke bawah. Jadi ini masih rapuh. Jadi, tapi adina menyatakan keluarga si sempabu ningen e, labo enda dipengaruhi oleh usia perkawinan, tetapi dipengaruhi oleh pemahaman kita tentang perkawinan dan pemahaman kita tentang manusia itu sendiri. E nge si mempengaruhisa. Lit kang kari enggo 10 tahun tah 20 tahun pe, banci labo sempabu, enggo ubanen pe mindo mulih ka usur, lit kang bage kina. Jadi bukan usia, tetapi bagaimana kita memahami bahwa diriku enda seri nge aku ras ndeharangku, jenis kelamin ngenca membedaken kami. Bage i bas pikirenta. Makana i bas wari si sendah iarapken kal Mamre menjadi pelopor-pelopor tindakan kasih i tengah-tengah keluarga. Jadi, ya, hal-hal kecil adina seorang perempuan meriah ka kal akapna iinget ulang tahunna, meriah kal akapna ndatken sada pujian. Ih, mantap kal ipakendu bajundu sendah ning, meriah akapna. Dalam hal-hal ini mungkin kita menjadi pelopor. Dan mungkin yang sudah punya anak juga, ya, kita menjadi pelopor, erbahanca anakta e menjadi, erbahanca jabunta e menjadi jabu si sempabu. Jadi, enda kuakap si banci itambahi kami i bas perpulungen Mamrenta i bas berngi si sendah, mari erlomba-lomba kita engkelengi ndeharanta, bagi engkelengi dirinta, sihindari hal-hal si erbahanca ndeharanta sakit hati, sihindari hal-hal tindakan-tindakan kekerasan dalam rumah tangga, tapi mari siciptaken hal-hal si erbahanca keluarganta, jabuta enda tahan rasa lalap, sebab keluarganta, jabunta, ndeharanta enda la banci ganti-ganti rikutken renungenta i bas wari si sendah enda. Pernikahan itu adalah monogami, la banci ganti-ganti. E maka seh mate nge ndeharanta. Jadi alu bage sipelihara, sipelihara hubungenta di dalam keluarga, ntahsa lit pe persoalen, persoalen e lah siselesaiken. Ula ndeharanta siselesaiken. Jadi persoalan itu yang kita selesaikan. Ndeharanta satu seumur hidup. Makana semampu kita ncidahken biak-biak ntahsa pe sikap untuk mengasihi ndeharanta. Enda kuakap si banci itambahi kami i bas renungenta berngi enda. Bujur man banta kerina. Jadi bujur ning kami man kam pendeta kami, i ja ibabandu ku bas renungen. Jadi gundari enggo ka seh kita ku persembahan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 450 ayat 1. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami. Ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Jadi gundari enggo seh kita bas pertoton syafaat ibabai oleh diaken kami. Guna nutup PA Mamrenta i bas berngi si sendah, mari kita ertoto i bas doa syafaatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo banci idungi kami, PA Mamre kami i bas berngi si sendah Tuhan, janah ngataken bujur kami Bapa, lewat PA Mamre kami, isingetkenndu ka kami ngulihi kuga padan kami ndube sanga ngaloken pasu-pasu idur Kam nari. Enda pe Tuhan tetap Tuhan si penusur KesahNdu si Badia guna ngajari kami, segelahna pe kami Tuhan ngasup engkelengi ndehara kami, emkap si enggo ibereken Tuhan man kami guna banci jadi penolong i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Janah pe Tuhan, tetap iajarindu kami i bas keluarga kami, segelahna pe banci tetap kami menjadi keluarga si harmonis, ntah pe keluarga si sempabu i teruh lias ras perkuah ate Tuhan saja. Bapa, i bas berngi si sendah pe, itotoken kami pe kerna persembahen si enggo ipepulung kami, Tuhan si ngajari gerejandu, segelahna pe banci ipakeken guna pebelangken beritandu si meriah. Janah pe Tuhan si tading i bas kami, Tuhan si ngajari kami, segelahna pe banci kami erbeluhna guna mpergunaken sape Tuhan. Bage pe Bapa, i bas berngi si sendah, itotoken kami kekelengen kami si lit i bas paksa kelemahen tubuh, emkap Bapak Farel Sinulingga, Bapak Oke Ginting, Bapak Melinka Sembiring, Bapak Geral Tarigan, Diaken Nande Suraninta, ras Nande Viola Sitepu, si lit i bas masa pemulihen kesehatenna pe Tuhan, Tuhan tetap si masu-masu, i bas tambar si ipakekenna, bage pe pangan inemen si konsumsina, segelahna pe Tuhan banci jadi penambah gegeh, penambah kesehaten man bana pe Tuhan. Janah pe man kerina keluarga si ngarak-ngarak kekelengen kami enda, Tuhan si mereken kesabaren, segelahna pe banci tetap alu ermeriah ukur guna nuduhken kekelengen man keluarga kami enda pe Tuhan. Bapa, i bas berngi si sendah pe, itotoken kami kerna kondisi daerah kami, negara kami, bage pe i bas belang-belang doni kerina. Tuhan tetap si mereken pemeteh man pemerintah kami, segelahna pe banci iaturkenna kebijaken-kebijaken si mehuli guna mereken kiniulin man kerina masyarakat. Bage pe Bapa, i bas kondisi new normal life si sangana idalanken kami i bas piga-piga daerah, Tuhan tetap si mereken kesadaran man kami kerina masyarakat, segelahna pe banci kami mematuhi himbauan si enggo itetapken oleh pemerintah kami. Bage pe Tuhan, Tuhan tetap si mereken kepentaren man gerejandu, guna banci nehken pelayanan alu kreatif, segelahna pe i bas kondisi si bagenda rupana, tetap banci gejapken kami jemaat bahwa Tuhan hadir i bas kerina kegeluhen kami. Bage pe Bapa, itotoken kami pe kerina tenaga medis si sangana berjuang guna melawan penyebaren virus corona enda, Tuhan tetap si njagaisa, Tuhan si mereken kesehatan si prima man bana pe Tuhan, segelahna pe ia ula terjangkit i bas pinakit enda. Enda me toto kami Tuhan, i bas berngi enda, gelahna pe Tuhan tetap si mereken kejuah-juahen, kesehaten man kami kerina anak-anak Tuhan si lit i bas paksa enda. Guna nutup doanta, mari dage kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mari kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ninta man Tuhan, enggo ka dung PA Mamerenta berngi si sendah, i ja kami selaku moderator melala kesalahenna, i jenda mindo maaf kami man banta kerina. Bujur. Bage.